The brother's gonna work it out. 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 Olé, komum við leik. Þannig að við erum að reyna að lemja hvort annan í hausinn með skil, með þessum sleifun. Það bara að notu munni við það. Það var svona. Það var, hann er að lemja sig fast á því þannig að meiði sig, hinn meiði sig. Þú beygir það með þér. Ég prófa þess núna. Ok, eitt og þá. Hvað? Hvað er þetta maður? Prófaði bara. Hvað? Ertu með djöfellið að þessu maður? Fucking hún. Hérna nú með neyni með þessu. Nei, hún er að lemja. Hvað er þú að hægja þetta? Þú er að lemja. Hvernig maður sjá hann aftur? Hvað er maður aftur? Okay. Hvað er þetta maður? Allskotinn! Allskotinn! Já, þið er svona hlið. Og blóðum! Það þarfst að vera með, þetta er hálsinn svona, maður að vera snöggur svona niður. Og maður svo fín með ekki. Þú finnir það, þú gjaldst leið þetta. Þetta er alveg eins með þetta. Hvað? Áður maður! En þið færðu að þessu maður, hvað það núna, ég sé þetta hálsinn á maður. Þú veist þetta. Þú veist þetta. Þú veist þetta. Þú veist þetta bara ekki.